Kaya man, mama. Banig, uy. Iba la. Anta, mami, papalit nimo, mami, kay tiil. Ano niya pinalit nga? Ang banig, adto kan Mylen, an isa, adto kan Dennis. So, ano man nga banig? Wala nga, wala ko na iya. At least may mga pamana na yung mga anak, mga banig. Sura lugos na marit. Ah, may kwarta it mapalit hin ira, unta, kun hanganaon. Wala, magpasawsawan. Mga kuan, ito, mga kita, ano, pinakalapad, diri may din ang mga una ko dito. Asin na. Tuyo pa. May natuyo. Ano, mga banig? Ibuson ko gad. Dali na la. Sisig di. Sige, Kaya, kaya, kaya kung kaon. Hindi ka luto. Sabagay. Ay, kung kaon luto, kay sige naman luto. Ito na akong kuryoso na tara sa panganta kadto. What? Ano imo? Ano, kuryoso? Daan pa ng kuryoso, daan pa. Bukod na akong Sabado kay papalaray kan Mama Domingo. Oo, para makwartahan. Dami ko din, ano. Iba akong tulos kahon. Kutso ng dahon. Yan, tas paano rin man uli ng Leticia, buwag Leticia. Pinamiling na ko itong Hay, man, Ticia na. Ang turog, hindi ko lagi siya do. Tinitinda mo ko nito. Kuram ato, karag himo yan, atsar. Magtunulan nga ni uli. Wala na ngayon nga, Hadanus. Mata. Ngani. Nakalamot ila balay man rin nila palikti. Ang ngani? Ay, matuig na. Ano? Ang tunalid sila siya kuwan. Ito kalagisi, lagi. Ay, may mata. Tinda-tinda mo ko nito. What? Ang hain ba ito? Kuwan mga address, ang hain tinuod to, kalagisi. Kuwan, mata mo. Kuwan, butason. Awa. Dito may bilin. Pwede kuwan mata, oh, kaon na ito. Maduwa nila makalapi. Maduwa nila makalapi. Ano ba ito kaya dito natin yung mga lugo? Ano na lagi ba ito matagal ito? Ano ito ba? Ano ba ito sila sabit? Bumalik pa nira mo na yun. Nakadama ito, sabit. Abot nga ni mama paglabas. Ano, ira. Ano ito ba? Magbago ba ito? Sisipaw na niya. Overcook. Bakit? Wala kong haon. Pa? Ano pa? Ito, oh, mga wala ko, hi. Kay nag-away man talaga. At nga naman daw kao, man, hi, kani, asawa ni. Ito, asawa ni Palikte. Yan yun, kung ano ni. Dita. Aw. Asawa ni Palikte. Palikte. Yan, hi, imo ni Dondon, duwat. Ay, ay, sila yun. Ikaw, ikaw, ni mo naman ta? Waray. Si Dandan. Ano ba pa? Kihod naman ang asawa ni Kuya Jed. Jed ba nga dilantar? Ano, tama na ito kan kuan, lugod sa daan. Daan, ha? Bantay man itong farm ni Doktor. Ano ba? Di ba ang asawa ito bugto ni Butig? Bugto ba ito ni Butig? Bugto ito ni Butig. Anak ba ni kuan? Sus, ang nablos ang Tanyuli. Si, ito, ang naihan mo nagutuan na ka ng doktor, pero ito, anyo ka, magbantay itong farm. Mahusay ang mga anak ito. Kay kagwapo na ni kuan ni. Di, ang kukulot ba? Nagsunod kami pila. Bakit ang husay nga bata? Di ba? Ang suhag. Kagwapo na ni Jiglot nga bata. Diri halata nga anak ang pobre. Asa, kuan ito. Di, may kurkwarta, di, di, may magkinita nito. Nakapalit-palit na itong sabon nga mga kuan. Mamay, ba't pira na ito katuig, di ka doktor. Pira na sweldo ito. Pero nabulbar hito farm, danos, bukid. Yana balik liwat nga dado kami kan Biloy. Ano farm? Mahusay la na, ano ito? Mahusay magudugod an ano, asawa. Mahusay la ito, kuan, anak ni, asawa ni Yoli, Milda. Pero ano man lagi butig? Kay kagagwapo ito ni kuan, itong tatay ito ni asawa ni hambog la, napusil la, daki hambog. Hi. Nakaon ko ng tiras. Hi, kuan, asawa ito ni, asawa ito ni Milda. Gwapo ito, kataas irong. Kay baga lagi, baga lagi ito, ito lagi. Baga lagi, baga lagi, baga lagi ito, mistiso lagi. Yan ang hambog ang duro. Pusilon, manggod ta. Wala nga makaamo. Nakaamo ko niyan tiras. Hiya, lugod ang kaon ng tiras. Kasuhutan an hinlodi han German. Wala mga ato makasagang. Kay nagtukan si Banto, kay taga didto tira sa isla, nga di nga gapil, nga mga kuan hira, may mga agahom-gahom ba? Kay, kuan kuno nira. Ubos na nimo simot pa? Lubos, dito nga. Ubos na. Mindanao kuno ito nira makuha nga mga gahom-gahom. Nga. An Indosiano, Darawi. Eh, kan Papa na di. Nakaon na itong botilya. Yang bugluat, kay amo ito, gahom na itong tadtad. Kasuhutan na itong German ni Lodi di hara. Ano, minit mo na, ano, dumungbong. Natadtad iya. Ang pilagit, kuan kay hambog itong duro kay man, magin hapit itay bali ito nira. Tiguon nga ang tag-antuna. Kasi bandanos, ta, kani manhuan, hiwi. Pwede mo ito ng kukoy. Ah, pa. Amo lagi ito, may gahom-gahom. Aton, kay kukuha na niya ito, bali. Luto. Amo ito, nasabtan ni, takas ni Papa luto. Nasabtan ni Lodi. Ta. Lumarin Lodi, parinting. Ang pagpakaisog-isog ko na kamo di kamo taga din, eh. Aja po. Doon, ang skal. Mo, nabulkan nira. Agin ano nira. Kuri man ang tubangon, kay nagpapinasibantog man nga may mga gahom. Kaban, balita mo tinuod, oh. Nakaon ko na di. Nakaon ni Wilda. Nakaon na ganito. Pisa, gindumtan ni Lodi. Hindi rin testingan kung gindumtan ba. Ciao. Buang ka po, yung pa nga siya pagpasag. Okay. Buang-buang. Puli pa pagpasag ito, ang bata, ang tao niya, tigpaniid kami, naman tulog, tigpaniid, kung hain na, ada na. Ang di inaw dito ang balay, oo, ada na. Sing tao na. Imo kuno itong patay, bulig ka pa kuno pag kinuan kuno pag, ato, hay na, di na ka di bata. Bulig ka kuno nga kuno pag inalsa. Para diri kahapon. Kahuro, ang German nga bala ito namatay kay M16. Aw, M16, M14. An dinhi kay Luciano Rawis, kinamilit dan bungbong nga nipa. Kaon na ito. Nakaon ko Luciano ang baso, kan mga arob-arob, oy. Napapangag gud ang baso. Ang tutulong gud niya. Di, oras ba ito, marigno? Mapakita na siya kung hubog-hubog na, nga sasamsamon niya ang baso. Pasutan na't dan bungbong. Nalbo lagi an unod gud han. Sarap. Ano yan? Tawag niya panit han bungbong nipa, pilit. Adin harang pa. Mirat. Wala ito tinawag ito yan, hinlod. Basta magpasimantog ka nga may nagagahom-gahom. Yan hinlod, yan kanan hinloding. Kung anong kagudayon. Testingan mo. Mga lodi pa. Sus, anak man rito ba? Kada daw pinatay din nga pinapapasahutan lang. Busin da balay mo. Dili mat na atubang. Traidor lagi ngayon. Sarada. Lagay. Pero di ato nalabot kung mga sibilyan la. Pero si Bantog nga ni nga, sagot ito kuno nga lalaki, ito nga lalaki daw, pero Bantog ba? May dangan adil. Ano man nga tutuyoon? May, ada, mga tao, dami. Ang ipapanhagit ko nga niya may mga kuan. May dami mga gahom-gahom. Na, ada, amo dahil niya. Nakakakuha pa itong Germany. Amo ito nakapapriso, ira, pati man ito napriso. Kay, sa Raya Danos, naagaw man ito ni, anhin Kulas, nga buwiser. Dagagindara nga ta munisipyo. Report nga, di na dakop, eh. Pati man rito, ano na, ano una na dakop, eh, man rito. Nga diri nga ni mo i-surrender nimo anak, kay amon tag-iya ini nga pusil, ikaw amo ma-retener. Dakuan man ni Lodi, yan, nagkuan na, sumurrender na ya. Diba? Ano ito? Kay ulam gad. Kay man rito man ama. Pwede ito dito ako, ah. Buto ba ito kakulop? Ito, yung tawon, kapapaso na. Sino? Eh, Dorito. Ah, okay na, kalakat pa man lugod to. Nabilin na niya upod. Waray sumayo. Priority man. Pag-abot na to, kuan man dayon. Amo gani, wala na sumayo. Nakalakat mo to, katong People's, di na kadtong to. Alas 3 na didto. Ito ka, kaya nasayo kay karga ni, ang motor na dulong hin Gruyo. Sayo tatay magbuto. Mag-ano pa gud kun hiyo ning kay di na pakapot. Ayaw kuno kay kaaraho haton. Sinsa, kulop pa daw mga lagas ng ginaalalayan. Nakakuan pala gud, eh. Itok, baga. Itong tungkod man na iya. Itong tupol sila gidanos, pag saliwan ni mga to, nakatutod na ako, gikuan nga ito nga. Pakianan ko nga nagto nga. Pero ko ini. Sa na ako pagkuan na ako ng rehindro. Mama. Ang bibilingan pa. Ang bibilingan pa ko ang kuan. Ito na ka nga. Pagkuha ko na akong rehindro. Ano tadi? Malukat. Asin. Gibilingan pa ko an taga didto nga opisina, o ito nga nagkuan niya dan, Asin dali taga, eh. Kun inon apelyido na akon lola, nanay ni nanay ko. Wala ko kalibutan kung ano apelyido adto. O hinon apelyido, ano hinon ngaran. Ko kabuang ba ni kadamay. Kadto do, kay man rito nakalingkod. Utay, anong apelyido adto ni akon, o anong ngaran adto na akon lola nga nanay ni nanay. Diri la ko na ko maaram, kuti ada na niya na. Kadi nga na ko maaram nga orhila kay mo duyan. Hula-hula ka na lang, tapa. Waray, gising nga, balik ko nga tan, naghihimo ni. Diri, uy. Himo hin. Amo la ito. Rehistro nga. Diri ko ako maaram, sa ako, sir. Kay waray nga nito akong bata, ato di nga maaram nga amo din niya parente. So, kuan na la ito. Kuan na ito, di naman ito, kuan. Importante siguro. Amo ito, pakuha kon tatay. Kay ito, ID, yun, senior. Nalaman mo? Kung matuod diri, nga amo na lang ko ni kukuha dito. Ano pa nga ito, makuha ko nga akong rehistro nga. Kuan ko ng meeting pa ba ko na, Biyernes sa mga senior, na-apply ta ko. 60 ka na ba? Kuan ako, 60 na ko ng Oktubre. Apply ka na. Amo lagi ako, unta niyan kay. Ano pa man na akong rehistro ni mo? Pero ang bulan ito? Depende. Ang kuan ito, kuan. Pero kay gindagdagan na ito si ni Duterte. Aw ni, ito, Marcos ang nagdagdag ito nga. Nahimo 700 na kon, oy. Wala mo na yung mga bulan, chinilas. Senior. Kaya ito kon ito, 500, ato, 300 na ito bulan, dagdagan hin 500, naging 700 na bulan. Yung mga senior. Ano ako nasahi didi, gagamit ni gahom ni mayor. Gindadilitar ang mga senior kita, ito niya na. May makubra na, waray kay ma-eleksyon. Kabuang, di man tayo ito. Kuan, kaya na na kung liwas eleksyon. Ang kubrada senior. Hindi dan gahom ni gobyerno. Tok, waray magdaog. Okay, man, ikaw, kalito nga. Hindi, ito, kaya ito, ira budget, ato, DSWD nga budget. Kan problema na kung gingamit nira ani pag-budget. DSWD, kay hinir naman to nira kapot. Amo niyan, eh, kung gingamit, mga lagas. Kung gingamit ba, ang problema lagi ito, malililatan ito nga kubrada, kung gingamit an pondo, an mga senior, kay dito kung nirna. Sorry. Ada na kauna. May tinda kulba. Pero, namatay, ini, dapat tayo tabog kinamiton. Kay, kanan hinabang ito mga, oray balin, baga bag-o pa nga na senior. Ito, taon, ito, ura-ura na. Ugod-ugod na. 80 na, 90, may ang gagamit ng kwarta. May ito makapapaid. Capacity na, mga buhi. Kaya ito, 65, ato 70 pa. Kaya pa ito, baga mag- Mami, share ka, mami, nga, ano na, ice. Kita later. Ito, dinis na ito, nak. Yan, iya ginkukuan. Sali ng bukog. Paglamot, biya. Yan, sali ng bukog kanimo, Tito. Paglamot, kanda Tito na ito. Wala na ito, nak. Dili, sali ng bukog ka, Tito. Ay! Oh, lamot nimo. Wala, ina, oh, ano pagkukurutan mo? Ay, paglamot, biya, ay. Ato. Kulang pa. Nakadamo ka na, biya, paglamot. Kulang pa man. Oo, di pa man, oo. Ito, iba, di ka na makaon, Waray, nagadi man niya nakaon ini, oo, kay mata man to. Hino, dinis? Di, oo, mata na ito. Kay ini na, di naglugoy iti magamay. Ay, di, imo to kay kananda ako. Mata na, ano, biya, tama na ito dito. May ito, pero Waray na kasi, oo, waray, nung mata na. Kaon pa, di. Hindi na sini. Wala ako. Nakaman biya, oy. Tubig na di. Waray la kita. Waray na sa kuan. Kulang ang pagkaon ko na inay. Tama na. Ano, kuan? Uy, uy, uy. Tama na ya. Tama na. Hangin na ya, hangin. Waray la tan kuan ni, naging ayos pa aton nga tao. Mainom kita ang tabagamay. Ano tubig nga pa? Kainom ka pa. Kaya pa kuminom sila na eh. Ginulat yan, ice. Ay, papa. Ah, ako na talaga nga marahagnaw. Bisan ako natin pakadto, bisan makaduha pabalik. Ani na unta, langan-langan lagi nga tao. Kung kita nga ito daw, mahagnawa ito daw. Ito ni Daddy Lot nga naghahatag kay. Problema na ito dida, an tunok. Damo iton tunok ito. Ano naman higop akan. Pero may butas din tumalapos. Ah! Sarap. Sarap, ano? Kulangan? Kulangan ikaw? Kulangan. Kulangan. 600 ito, kulangan ka diya. Pirahan man ito nga, 600. Di, pikas la. Mahinay man gud iya makaon. Pero kay diri, hingaon ko din nga bata ko na ni Uma. Ay, ato balay, sus. Mahinay daw ito niya kaon. Kakapoy pag kinuan. Ubusa ito. Pero may kita kagab-i, niya crispy king. Igo lagi ibanan. Pero pag di, Uma, ah, diha, Uma, sus, nga bata. Balik ta diya ha balay. Balik ta diya balay. O, balik ta di biya. Ha balay, ano ya, busog. Pero nga di, gutom, puros gutom. Adi naman kita balay. Amo ngani, nga di ha payag, puros ka gutom-gutom, pero adto, kun adto balay, busog-busog. Pero may labusog. O, dili, biya makaubos. Busog-busog. Niya na, gusto niya mag, ano, masarap. Ngan waray na unta unod, naaro pa. Nabaliktad na, nabaliktad ka na nga di. Nabaliktad na gud, biya. Talaga. Busa mo kanin. Sus, biya. Nakaon ka kaya na sa pero kun Amo rin ako maantuhay, kay maharang. Sabi niya, nabaliktad ka gud nga. Nak, tama na suoy, nak, nangapay ka na. Grabe na ito suoy, maslom. Nabaliktad na iya. Inom kita. Kono. Diyos. Inom ka na. Iced tea. Ah. Nabaliktad. Jo. Stop it. Agay. Balik-balik naman to, ya. Ano nangyari dito na? Pinabalik-balik kay nauran. Umuran naman. Nawala na tubig. Nawala na tubig na akon drum. Sunod eleksyon, bug-os na ini nga baboy. Na. Bari, bari kan tangnan. Bugatan na ito sa balagon. Nga nagakapyo ta iya. What happened? Nauhulog an coconut? Na, coconut, not this, not hibi. Nagakapyot man an balagon an mga kahoy. Diri an tangnan na nakapugong nga, diri maragas. Yan an ibubugatan an tangnan na bari gud. Mga kita na, ibanan namon ni kay kuha kami ng 30 ni kabuok. Usok yan siya. Yan ang unta ko nakapamulog sa pinag-usok ni Sisi. Masirak, nakapot ito dayon. Dali kita ano. Matay, namatay eleksyon, ano, kuwan na, Bongbong, ah. Siyempre. Chinese man ito. Iya apelyido. Sunod hi kuwan, hi. Apelyido na la ito pa. Nginiban ito. Hi. Waray na ito, mga ano. Katulo hi kuwan, hi Bato. Bato, di na ito angay. Tubig na. Padaog, ano, ito. Kay, dapon ko ito niyan, an drug. Damage. Tawag ito gihapon kay. Pero daw dumara, so ka dumara, Bato. Ikaw pa ngani, ikaw ano ngani, urhi ngani, ay ni Marcos, ikaw, sa akon baya, karayon hira. Tabot ito kan Amy, ano man to? Hipokrita man to. Kuan, hi. Ugay, bumalimbing hiya na. Di hiya bumalimbing, madaog ba hiya? Bumalimbing hiya. Kung sumo ba hiya kan trabaho niya bugto? Bumalimbing hiya kan Duterte. Aw kan, o, Sara. Kan tagko kong buto, sindo na indi Sara, sa tagko buto, oy. Kuan na, tapos na. Mami? Oo.